Seo scéal faoi achtaí Ruairi agus a cháirde. Tháinig Ruairi bhaile ón scoil lá agus fúdar faoi. Abhaim sesin. Tá máirtín san Ospide agus tá mé féin agus séimi ag gol ar cuairthaige ar a ceathair. Ceart go leor sa mám. Ach, ceart tá sa bhosca sin agat. Ó, ní táda é sa Ruairi. Ní lánach brontanas beag go bhhairtín. Agus amach leis go beo. Bhí sé beagnach a cuaig nuair thric siad an Ospide agus bhí am cuairteochta thart. Ach, ba chuma lo. Is deach lo ag lámhachán i ngán is gan áilteoir. Bhí Máirtín ina hí ar an labbe nuair a tháinig sé Ruairi agus séimi ag stáinú isteach agus strís arthú beirt. Seo linn sa Ruairi, tá méid san áit cheart. Well a Máirtín sa Ruairi, ceach chuí bhfuil tú? Go maith sa Máirtín. Bhá libh má phláster a híniú. Ba bhá cínte sa Ruairi. Ach, céir de rinne sé ach picture go bhean de brún a haingt ar lámh Máirtín. Céir tá sa bhosca sa Máirtín. Osca lé sa Ruairi. Lóga sa Máirtín. Ítach. Bé spórt agam lo seo nuair a racham a ráis ar Scéal. Go tobann hit an bosca ar an orlár agus amach leis na lochaga thart timpeall an seomra. An chéad rud eile doscail an doras agus tháinig altar isteach. Siise nuair a tháinig sin na lochaga. Dún an doras sin sa Máirtín go crosta, nó éaló siad. Bhí an ceart aige. Chas na lochaga agus thug siad na cosa lo amach an doras. Béir arthú sa Máirtín. Síos an pasáiste lo de ruthar agus iad sa tóir ar na lochaga. Stop agé! Sa glór tíbhíorthóibh. Bhí an mátrún, an taltra agus slua mór mílteach sa tóirthú agus cuma an bhí hásta orthú. Is deach an seo go beo sa Ruairi agus léamh an trúr acu isteach i gciseán níochan a bhí ar thaobh an fasáiste. Fada bhí an mátrún agus an dream eile ag gol thar bráid, dardaí an clabín písa beag agus lean trí féad asúla iad síos an pasáiste. Cholua agus a Jim an slua as rairc, glan na lochaga lo sa tro eile, agus Ruairi, Máirtín agus séimi ina nua. Ach, cé a bhí rompú arís, ach an mátrún agus an chuid eile gan slua. Síos an chéad fasáiste eile lo ar luas lasrach. A rá lo agus iad fósaigh breanú siar, go tobann bhúil siad faoin na glantóirí a bhí ag obair lena gcuid mappaí agus bucéid. A lehéad de freiseach. Bhí isce agus builgóga choláit agus bhí na glantóirí ar buile. Féchaí sa Ruairi. Bhí gúnaí agus máscanna ar thrálaí beag ar thaobh an fasáiste. I brab na súl bhí an trúr gléiste. Leis sin thula siad an slua teacht. Cáneacha siad san mátrún. An bailach sin sa Ruairi, séimi agus Máirtín. Ar bá beag tháinig siad trálaí eile. Sús lo de léamh agus asca brách lo ar nós na gcuithe. Yippee! Siad san. Ach an sin bhfuil smaoinemh Ruairi. Fan second sesin. Cábhfuil na coscáin. Ach, bhí sé ródhearnach. Díreach os a ggóir bhí an Paul níocháin lá noscailte. Bhúil an trálaí in Naíonán agus cathú Ruairi, Máirtín agus séimi i mulacha chéile isteachán. San trúr agus Jimime siad as rairc. An tróna sin, bhí Ruairi, Máirtín agus séimi ar rais sa bhór de arís, ach anois bhí siad ar fad ina náthair. A jaall sa séimi agus déistenéir. Céin dochar sa Ruairi, nach méid coppla lá sire níos agin an Scéal. Se sa Máirtín, agus tá mo háirde beaga a rais agam sa freisin. Sin Scéal Ruairi san Ospide.